telespetadores, benvindu mai programa Mundu Tetun. Hanesan baibain, iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita hahú primeira notísia. ASEAN sai hanesan parseiru komersiál boot ba Xina iha tinan 2020. Tuir dadus ne'ebé publika husi Sina Business Feed hateten, Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku ka ASEAN kontinua sai hanesan parseiru komersiál boot Xina nian iha fulan 11 dahuluk tinan ne'e, tanba valór importasaun no esportasaun atinje ba dolar amerikanu biliaun 684, no korresponde ho komérsiu esteriór Xina nian ho totál pursentu 14.6. Zhejiang Kitchen Textile, hanesan empreza lokál ida iha Zhenhua, provínsia Zhejiang, leste Xina, okupadu hela ho servisu produsaun hodi responde ba pedidu ne'ebé mai husi kliente sira husi Vietnam. Shen Huan, nu'udar diretór ba empreza ne'e hateten, dezde inísiu terseiru trimestre ne'e, pedidu ne'ebé mai husi ASEAN ajuda ona rekuperasaun esportasaun empreza nian iha fulan hira ki'ik ne'e. 在技改研发。 Ami kontinua investe iha transformasaun teknolojia, peskiza, dezenvolvimentu no manufatura intelijente, hodi hadi'a kualidade produtu ami-nian, no atu hadi'a atendimentu ba nesesidade sira ne'ebé mai husi ami-nia kliente. 客户的需求。 Esportasaun hena ho kór malahuk husi empreza ne'e ba ASEAN aumenta ona kuaze pursentu 30, kompara ho períodu hanesan iha tinan kotuk. Empreza ne'e mós sente haksolok ho polítika preferénsia hanesan redusaun tarifa no izensaun bainhira esporta sasán hirak ne'e ba nasaun sira iha ASEAN. Zhen Jianfen, nu'udar xefe departamentu negósiu númeru 3 alfándega Xinhua nian hateten, simplifikasaun prosedimentus alfandegáriu no kontrolu transporte entre diferente estadu membru ASEAN, espesialmente métodu atu hetan sertifikadu produtu orijen, konsidera ekonomizadu tebes ba empreza sira husi Xina. 从企业申请原产 Tempu nesesáriu ba empreza sira atu hetan sertifikadu ruma kona-ba orijen produtu sira-ne'e ba kliente iha esteriór, bazikamente la to'o oras ida. 1个小时。 Aleinde ne'e, asinatura parseria ekonómika abranjente rejionál entre Xina ho Austrália, Nova Zelándia, Japaun, Koreia do Sul no nasaun 10 husi ASEAN iha loron 15 fulan Novembru liubá, lori mós benefísiu ba empreza komersiál sira iha rejiaun Xina, tanba fó ona polítika tarifa ne'ebé favoravel ba produtu sira ne'ebé mai husi kada estadu membru. Papa Francisco hateten, ideolojia no paixaun sai hanesan inimigu amizade sosiál. Papa Francisco enkoraja nasaun hotu atu redús emisaun karbonu ba zero to'o tinan 2050. Papa Francisco enkoraja nasaun hotu atu elabora estratéjia hodi redús emisaun líkidas karbonu ba zero. Santu Padre ne'ebé eleitu iha 2013 kompromete sei lori Vatikanu sai hanesan estadu dahuluk iha mundu ne'ebé atinje meta redusaun emisaun líkidas iha tinan 2050, no sei intensifika esforsu jestaun ambientál, promove uzu rasionál ba rekursu naturál sira hanesan bee no kuda ai-horis barak liután. Pontífise halo apelu ne'e liuhusi mensajen vídeo ba Simeira Ambisaun Klimátika ne'ebé organiza husi ONU ho parseiru sira hanesan Reinu Unidu, Fransa no Itália. La actual pandemia y el cambio climático, que tienen una relevancia no solo ambiental, sino Pandemia no mudansa klimátika atuál la'ós relevante de'it ba ambiente, maibé afeta mós ba étika, sosiál, ekonómika no polítika, espesialmente ba sira ne'ebé kiak no frájil. Husi forma ne'e, atu apela ba ita-nia responsabilidade hodi promove, liuhusi kompromisu koletivu no solidariedade, no kultura tulun malu hodi tau prioridade liu ba dignidade umana no bem komún. Aleinde ne'e, adota medida sira ne'ebé labele atu adia tan, tanba hanesan estratéjia nesesária hodi redús emisaun líkidas ne'e ba zero. Además de adoptar algunas medidas que no pueden aplazarse más, es necesaria una estrategia que reduzca a cero. Iha diskursu ne'e, Papa Francisco deklara katak Santa Sé iha kompromisu hodi promove edukasaun ambientál ne'e iha eskola katólika sira no iha fatin seluk, kona-ba edukasaun ekolojia integrál, hodi promove dezenvolvimentu no sustentabilidade no estimula polítika ekonómika ne'ebé respeita ba meiu ambiente. Iha 2015, Papa Francisco hakerek ona ensíklika markante ho naran Laudato Si, kona-ba nesesidade sira hodi proteje natureza. Xefe Igreja Katólika Mundiál ne'e apoiu mós evidénsia sientífika ne'ebé hateten atividade umana mak kauza prinsipál ba akesimentu globál. Aleinde ne'e, Santu Padre mós espresa apoiu totál ba Akordu Klimátiku Paris, hodi limita aumentu temperatura globál. Maibé triste ho desizaun Prezidente Estadus Unidus Donald Trump ne'ebé deside dada an hosi akordu ne'e. Komunikadu husi Vatikanu hateten, sidade-estadu ne'e halo ona avansu no planu sira hodi substitui karreta no motór ne'ebé uza kombustivel, sei troka ho veíkulu elétriku no íbridus. Vatikanu mós komesa instala ona painél solár iha 2008, no iha tinan kotuk bandu sakola plástiku deskartavel, no agora daudaun halo ona resiklajen ba rezíduus pursentu 65, no sei atinje to'o pursentu 75 iha 2030. Diretór Programa Alimentár Mundiál preokupa ho pandemia hamlaha ne'ebé kauza husi COVID-19. Diretór Ezekutivu PAM, David Beasley, informa katak organizasaun ne'e preokupa ho eventuál pandemia hamlaha ne'ebé kauza husi funu ka konflitu, mudansa klimátika, uzu jeneralizadu situasaun hamlaha sai hanesan arma polítika no militár, inklui pandemia globál, halo ema tokon 270 sei enfrenta problema hamlaha. Liuhusi deklarasaun ne'ebé transmite husi sede ajénsia ONU ne'e iha Roma, David Beasley hateten, bainhira la atende ba nesesidade sira-ne'e sei hamosu fali pandemia hamlaha. Iha semana ida ikus, Programa Alimentár Mundiál espresa preokupasaun kona-ba risku hamlaha iha Áfrika, hanesan iha Burkina Faso, Sudaun do Sul, no iha Nordeste, Nijéria no Iémen. Nasaun hirak ne'e sofre ba desnutrisaun no iha posibilidade sei sai aat liután tanba pandemia no la iha fundus. Programa Alimentár Mundiál konsidera hanesan organizasaun umanitária boot iha mundu, ne'ebé harii iha tinan 1961, no iha tinan kotuk organizasaun ne'e fó ona asisténsia umanitária ba ema tokon 97 iha kontinente hotu ne'ebé sofre ba hamlaha. Negosiadór xefe Akordu Paris hateten, kombate mudansa klimátika hanesan ho luta kontra COVID-19. Laurent Fabius mane husi Fransa ne'ebé iha tinan lima liubá lori martelu hodi sela Akordu Paris kona-ba mudansa klimátika hateten, nia hakarak haree líder potensiál sira iha mundu tuur hamutuk hodi luta kontra akesimentu globál, hanesan mós situasaun atuál pandemia koronavírus. Akordu entre estadu kuaze 200 iha loron 12 fulan Dezembru tinan 2015, konsidera hanesan pontu virajen potensiál ba esforsu kombate mudansa klimátika. Akordu Paris ne'e ezije atu trava aumentu temperatura média globál labele sai liu ba grau Celsius 2 husi nivel pré-industriál. Maibé tuir eis-primeiru-ministru Fransa ne'e katak tendénsia longu prazu ba temperatura globál iha tempu atuál hahú menus no la iha progresu sufisiente. Ida-ne'e akontese tanba falta vontade polítika entre governante sira, prinsipalmente Estadus Unidus, liuhusi lideransa Donald Trump. Iha entrevista ho Reuters, eis-ministru negósiu estranjeiru Fransa ne'e destaka katak iha ona progresu pozitivu, inklui promesa husi prezidente eleitu Joe Biden ne'ebé hakarak lori fila Estadus Unidus ba Akordu Paris. Atuál prezidente Konsellu Konstitusionál Fransa ne'e hateten, governu sira brani foti desizaun finanseira no sosiál hodi kontrolu vírus, maibé mudansa klimátika ne'e rasik sai hanesan ameasa boot ida ba mundu. La Covid, c'est évidemment très grave. Bon. Et les gouvernements COVID-19 ne'e klaru sériu liu, governu sira halo reasaun ho brani, liuhusi medida ekonómika no finanseira no fó respeitu ba liberdade sosiál. Buat sira-ne'e hotu di'ak, maibé iha parte seluk, mudansa klimátika ne'e grave liu, tanba se ita haluha konsekuénsia sira ba saúde, bele mós halo ema barak mate durante tinan barak. Bele mós signifikativu liu fali vítima sira husi COVID-19. Ida-ne'e la'ós de'it krize, maibé hanesan mutasaun no la iha vasina. Ida ne'ebé halo ha'u hakfodak, tanba ne'e mak ha'u ko'alia kona-ba, infelizmente, ita la halo buat barak hodi kombate mudansa klimátika. Hanesan mós, ho saida mak ita halo hodi solusiona impaktu husi COVID-19. On ne fait pas malheureusement autant pour lutter contre le dérèglement climatique qu'on fait, avec raison, contre les conséquences de la Covid. Nia aumenta mós katak importante mak rekuperasaun pandemia globál tenke sai hanesan rekuperasaun verde no labele investe osan ba indústria tuan sira ne'ebé hamosu poluisaun. Estadus Unidus sai hanesan nasaun ne'ebé ho nia emisaun gazes estufa boot daruak iha mundu hafoin Xina. Maibé Estadus Unidus formalmente dada an sai husi Akordu Paris iha loron 4 fulan Novembru. Eis-xefe governu Fransa ne'e observa katak iha fulan hirak ikus ne'e, iha mudansa jeopolítika iha ne'ebé prezidente eleitu Estadus Unidus Joe Biden promete sei lori fali Estadus Unidus hola parte ba Akordu Paris, no Xina mós promete ona atu neutraliza karbonu iha tinan 2060 no Japaun iha 2050. Líder sira husi Uniaun Europeia deside ona meta klimátika ne'ebé rejija liu iha tinan 2030. Prezidente Konsellu Europeu, Charles Michel hateten, líder sira husi Estadu membru 27 konkorda ona meta ambisioza hodi redús emisaun líkidas husi gás efeitu estufa iha Uniaun Europeia, pelumenus pursentu 55 to'o tinan 2030, no zero emisaun líkidas iha 2050. Il faut dire la vérité. Une bonne Lia-loos tenke ko'alia. Ida-ne'e hanesan parte boot husi kalan ne'ebé dedika ba unidade entre nasaun membru 28 kona-ba asuntu ne'e. Fasil? Ha'u hanoin lae, ne'e la fasil. Eventu ne'e iha ambisaun maka'as. Proposta husi Komisaun Europeia hodi aumenta ami-nia ambisaun klimátika ne'ebé sei redús ba pursentu 55 to'o tinan 2030. Ne'e signifika katak ita-nia kompromisu ba tinan 2050 ne'e kredivel no sei iha kredivel ba lideransa Uniaun Europeia ba kestaun klimátika sira. Iha loron hirak nia laran ne'e hanesan símbolu importante ida. D'autant crédible que dans quelques jours, c'est un symbole important. Fatin hanesan, xefe Komisaun Europeia Ursula von der Leyen hateten, ho rezultadu akordu ne'e sei koloka Uniaun Europeia ba iha dalan neutralidade klimátika iha 2050. We will reduce emissions by at least 55. Mai ita redús pelumenus pursentu 55 to'o tinan 2030. Akordu ne'e sei lori ita ba dalan loos neutralidade klimátika iha tinan 2050. Sei fó serteza ba investidores, empreza, autoridade públiku no sidadaun sira. Ida-ne'e sei hatudu ita-nia unidade iha futuru. And to citizens. It future-proofs our union. Meta ne'e hanesan kompromisu ida entre nasaun riku sira, liuliu iha Europa Osidentál no Nórdiku, ne'ebé hakarak atu estabelese asaun ambisioza ba neutralidade klimátika, maibé ba nasaun sira iha Europa Orientál, ne'ebé setór enerjia sei dependente ba karvaun no indústria intensiva, husu ba Uniaun Europeia atu kria kondisaun espesífika kona-ba redusaun emisaun. ONU husu ba líder mundiál sira deklara estadu emerjénsia klimátika. Sekretáriu Jerál Organizasaun Nasoins Unidas, António Guterres, husu ba xefe Estadu no governu hotu iha mundu atu deklara estadu emerjénsia iha sira-nia nasaun, atu nune'e bele atinje neutralidade karbónika. Guterres ko'alia asuntu ne'e iha abertura Simeira Ambisaun Klimátika ne'ebé organiza husi ONU ho parseiru sira hanesan Reinu Unidu, Fransa no Itália. And anybody still deny that we are facing a dramatic emergency? Iha ema ruma ne'ebé nega katak ita enfrenta hela ba emerjénsia dramátika. Tanba ne'e mak ha'u konvida líder mundiál sira atu deklara estadu emerjénsia klimátika iha sira-nia nasaun to'o atinje neutralidade emisaun dióksidu de karbonu. Nasaun balu halo ona hodi rekoñese nia urjénsia no konsekuénsia. Ha'u enkoraja sira seluk atu halo tuir. Some 38 countries have already done so, recognizing the urgency and the stakes. I urge all others to follow. Xefe Organizasaun Mundiál ne'e afirma, iha sékulu ne'e, mundu seidauk hakat ba dalan loos hodi trava alterasaun klimátika, maibé iha ona dalan atu aumenta fali temperatura katastrófika liu ona grau Celsius 3. Objetivu ONU nian iha tinan oin mak atu alarga koligasaun, nune'e bele atinje neutralidade karbónika iha meadu sékulu ne'e. Mudansa klimátika ne'e fó impaktu boot ba ema hotu nia vida iha mundu ne'e. Aumentu temperatura la'ós afeta de'it ba vida iha planeta ne'e, maibé fó mós impaktu ba sistema klimátiku, hodi afeta ba aspetu mudansa naturál no vida umana, hanesan kualidade no kuantidade bee moos, abitasaun, floresta, saúde, plantasaun agríkola no ekosistema. Nasaun sira ne'ebé adere ona ba Akordu Paris ba kombate alterasaun klimátika, sei foti konkluzaun iha simeira ne'e, hodi husu ba kada Estadu membru define objetivu klaru iha tempu badak, ne'ebé sei refleta ba kontribuisaun hodi redús emisaun karbonu. Tuir planu, simeira ne'e sei realiza fali iha sidade Glasgow, Eskósia, iha tinan oin. ONU husu hafoun fila fali mundu hafoin pandemia hodi rezolve problema hamlaha, seguransa no imigrasaun. Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas, António Guterres, husu atu halo foun fali mundu ne'e hafoin pandemia coronavírus. Guterres hato'o apelu ne'e bainhira partisipa iha Fórum Prémiu Nobel da Paz kona-ba kooperasaun internasionál pós-COVID-19, ne'ebé organiza husi Komité Nobel Noruega. Sekretáriu Jerál ONU ba dala sia ne'e hateten pandemia COVID-19 fó impaktu boot ba sosiál no ekonómiku. The pandemic is a crisis like no other, in which the world faces a common enemy. Impaktu sosiál no ekonómiku husi pandemia ne'e boot tebes no kontinua espande. Se la iha vasina ruma mak bele hadi'a fali estragu sira ne'ebé liu ona. Ita enfrenta resesaun globál iha dékada balu. Pobreza estrema kontinua aumenta no hamlaha mós ameasa daudaun. Impaktu interjerasionál ne'e rezultadu husi frajilidade, dezigualdade no injustisa longu prazu ne'ebé mai husi pandemia. Ita presiza reinisializasaun. Happen for access to new COVID-19 vaccines, which must be a global public good. Eis-Primeiru-Ministru Portugal iha tinan 1995 to'o 2022 ne'e afirma, maski pandemia ne'e hanesan inimigu komún, maibé governu sira iha mundu la hatudu sentidu kooperasaun hodi responde ba ameasa globál ne'e. Nune'e mós tuir laureadu Nobel da Paz 2020, atuál Diretór Ezekutivu Programa Alimentár Mundiál, David Beasley, hateten, iha tinan oin organizasaun ne'e sei halo servisu maka'as liután hodi solusiona problema hamlaha, estabilizasaun, seguransa no migrasaun. Our hardest work is really right ahead of us. Ami-nia servisu boot ne'ebé sei halo mak iha 2021. Ne'e hanesan apelu asaun, apelu ida ne'e katak se bainhira ita la halo atuasaun sei fó impaktu negativu ba mundu. Ha'u hanoin ne'e hanesan forma katastrófika. Maibé ita sei hakat liu kurva ida-ne'e, ita sei evita hamlaha, evita destabilizasaun ba nasaun sira, no bele mós evita migrasaun masál. Se ita la halo ida-ne'e, sei iha kustu boot liu fali prevensaun no maneira loos. More than going in and prevention and doing it right. Parte husi eventu Nobel tinan ne'e iha Oslo, realiza de'it liuhusi fórum dijitál, hodi diskute kona-ba impaktu pandemia ba kooperasaun internasionál, governansa globál no konsekuénsia sira ba tempu naruk. OMS sei foti desizaun hodi aprova uzu emerjensiál vasina kontra COVID-19. Sientista xefe Soumya Swaminathan hateten, OMS prepara hela atu foti desizaun kona-ba aprovasaun uzu emerjensiál vasina COVID-19 husi empreza farmaséutika sira hanesan Pfizer, Moderna no AstraZeneca. The data will only be considered for an Dadus ne'e sei konsideradu de'it ba lisensa uzu emerjensiál, wainhira iha ona rezultadu balun husi estudu klíniku faze datolu ne'ebé disponivel. Iha de'it empreza balun mak hatudu rezultadu faze datolu, maibé rezultadu hirak-ne'e sei provizóriu hela. Ami hahú ona ho dadu balun husi Pfizer, no sei hein tan Moderna no tuir kedas ho AstraZeneca. Sei ezamina iha semana hirak mai no ami sei foti desizaun se karik simu lisensa ba uzu emerjensiál ka lae. Receiving an emergency use license or not. Vasina Pfizer hetan ona aprovasaun uzu emerjensiál iha Grã-Bretaña no Kanadá, no iha loron hirak tan sei hetan mós aprovasaun iha Estadus Unidus. Iha Reinu Unidu, destinatáriu dahuluk sei simu vasina refere iha semana ne'e. Iha fatin hanesan, Diretór Jerál OMS, Tedros Adhanom Ghebreyesus hateten, organizasaun ne'e asegura ona vasina dozes billaun 1, liuhusi programa COVAX, hodi fornese ba nasaun sira ne'ebé ho renda ki'ik no média, ho nasaun partisipante hamutuk 189. Funsionáriu OMS ne'e deskreve katak prezensa vasina ne'e hanesan dezenvolvimentu boot, maibé atu garante efikásia husi vasina ida, sei presiza tempu naruk molok distribui ba mundu tomak. Tuir dadus husi OMS, iha semana neen ikus ne'e, vítima mortál husi koronavírus aumenta ona ba pursentu 60. Tanba ne'e husu ba nasaun hotu atu kontinua tau importánsia ba medida prevensaun hodi kontrola infesaun hanesan halo teste, rastreamentu kontaktu, izolamentu kazu no distansiamentu sosiál. OMS sei prepara instrumentu finanseiru foun hodi prenxe lakuna finansiamentu COVID-19. Bruce Aylward, nu'udar konselleiru seniór OMS hateten, organizasaun ne'e buka hela instrumentu finanseiru foun hodi ajuda prenxe défisit finansiamentu dolar amerikanu bilhões 28 ba ferramenta kombate COVID-19. Yesterday we had a meeting of what we call the ACT Accelerator Facilitation. Horisehik ami iha reuniaun ne'ebé ita bolu naran Konsellu Fasilitasaun Aseleradór ACT. Ida-ne'e mak konsellu ne'ebé sei halo analiza ba saida mak ita bele garante eskolla polítika nesesária. Eskolla ida ne'ebé difisil númeru 1. Garante katak kestaun ne'e sei finansiada. Iha défisit finansiamentu dolar bilhões 28 hodi hasai ferramenta ne'ebé sei dezenvolve no lansa iha tinan oin. Out, developed and out next year. Bruce Aylward hamutuk ho koordenadór ACT hateten, mekanizmu finansiamentu foun ne'e inklui empréstimu konsesionál no títulu katástrofe, sei diskute iha reuniaun Konsellu Fasilitasaun ACT iha segunda-feira, ne'ebé ko-prezididu husi Noruega ho Áfrika do Sul. Aliansa vasina entre OMS ho Gavi ho objetivu atu fornese teste diagnóstiku ai-moruk no vasina ba nasaun kiak no renda média, liuhusi Fundu Asesu Aseleradu ba Ferramenta COVID-19, ka ACT, ne'ebé kria iha fulan Abríl liubá. Tuir planu, OMS ho parseiru sira sei halo negosiasaun ho empreza Pfizer hodi fornese vasina COVID-19, hanesan parte implementasaun antesipada iha nivel globál. Indonézia sei inisia vasinasaun COVID-19 iha tinan oin. Embaixadór Indonézia ba Xina, Djauhari Oratmangun hatete, hahú 2021, governu Jakarta sei hahú realiza vasinasaun kontra COVID-19, no sei sai hanesan sentru rejionál ba distribuisaun no fabrikasaun vasina iha Sudeste Aziátiku. Iha entrevista ho televizaun CGTN China, diplomata Indonézia ne'e hatete, Prezidente Joko Widodo deklara ona katak, nasaun ne'e simu ona vasina CoronaVac doses tokon 1.2 husi Sinovac, Xina. Received in Jakarta the first. Ami simu iha Jakarta ingredientes vasina dahuluk husi Xina, ne'e tuir Prezidente. Ami sei hahú vasinasaun ne'e iha tinan oin. Ho razaun tenke liu lai husi prosesu doméstiku. Maibé klima iha Indonézia pozitivu tanba vasina. Pelumenus lori notísia pozitiva ba komunidade. Se ne'e pozitivu, ema nia hanoin mós pozitivu. But the mood in Indonesia is quite positive now. Reprezentante governu Indonézia iha Xina ne'e hatete, Jakarta halo hela esforsu hodi sai hanesan sentru rejionál ba distribuisaun no fabrikasaun vasina iha Sudeste Aziátiku. So this is the first priority, but at the same time, they already started to discuss to make it happen. Bio Farma, the state trading company. Prioridade dahuluk mak vasinasaun ne'e ba povu Indonézia. Ida-ne'e mak prioridade dahuluk. Maibé iha tempu hanesan, ita mós hahú ona diskusaun oinsá mak atu realiza. Real Farma, empreza públika Indonézia ne'ebé halo ona produsaun vasina durante tinan 20, 30 to'o agora. Tanba ne'e tuir ha'u-nia hanoin, iha Indonézia bele halo ida-ne'e. Ne'e mak prioridade dahuluk. Prioridade tuirmai mak ami hanesan nasaun ne'ebé boot liu iha Sudeste Aziátiku, ne'ebé kompostu husi populasaun tokon 270. Molok ne'e, Prezidente Indonézia Joko Widodo liuhusi konferénsia ba imprensa online ne'ebé realiza iha Jakarta hatete, nasaun ne'e simu ona vasina COVID-19 doses tokon 1.2 husi Sinovac, Xina. Vasina ne'e rasik halo ona teste iha Jakarta dezde fulan Agostu, tanba ne'e governu Indonézia prepara hela atu halo injesaun ka vasinasaun jerál. Aleinde ne'e, governu Indonézia mós prepara hela atu simu tan vasina ne'e ho totál tokon 1.8 iha inísiu fulan Janeiru tinan 2021, no iha fulan ne'e nia laran, Indonézia mós prepara hela atu simu tan matéria-prima hodi prodús vasina doses tokon 15 no matéria sira seluk hodi prodús tan doses tokon 30 iha fulan oin. Singapura aprova vasina COVID-19 husi Pfizer. Iha inísiu semana ne'e, Primeiru-Ministru Singapura, Lee Hsien Loong, anunsia katak nasaun ne'e aprova ona vasina kontra koronavírus husi empreza Pfizer-BioNTech. Liuhusi transmisaun nasionál, ezekutivu ne'e hateten, Singapura ne'ebé ho nia abitante tokon 5.7 ne'e, sai hanesan nasaun Ázia dahuluk ne'ebé fó aprovasaun ba vasina refere, maske Singapura iha taxa mortalidade ne'ebé ki'ik liu iha nivel globál. Xefe governu ho tinan 68 ne'e hein katak vasina ne'e sufisiente ba sidadaun hotu to'o terseiru trimestre tinan oin. The Health Sciences Authority, HSA, has approved the Pfizer-BioNTech vaccine. Autoridade Siénsia Saúde Singapura, HSA, aprova ona vasina Pfizer-BioNTech ba uzu pandémiku. Distribuisaun dahuluk sei to'o iha finál fulan ne'e. No Singapura sai hanesan nasaun dahuluk ne'ebé simu vasina ne'e. Ami mós hein katak vasina sira seluk mós sei to'o iha Singapura iha fulan hirak tuirmai. Bainhira buat hotu la'o tuir planu, ami sei iha vasina sufisiente ba sidadaun hotu iha Singapura iha terseiru trimestre 2021. We'll have enough vaccines for everyone in Singapore by the third quarter of 2021. Le Hsien-loong akresenta katak vasina ne'e gratuita, voluntária, no sei aplika dahuluk ba profisionál saúde no idozus. Singapura mós asina ona akordu kompra no pagamentu antesipada ba kandidata vasina sira ne'ebé dezenvolve husi empreza sira hanesan Moderna ho Sinovac. Governu Singapura mós rezerva ona dolar amerikanu tokon 750 hodi garantia fornesimentu vasina. Iha fulan rua ikus, nasaun Sudeste Aziátiku ne'e relata de'it kazu lokál balu no rejista vítima mortál 29. Maioria kazu infesaun 58.000 ne'ebé nasaun ne'e rejista mai husi traballadór migrante. Reinu Unidu identifika variante foun koronavírus, maibé OMS hateten presiza halo investigasaun. Ministru Saúde britániku Matt Hancock deklara ba Kámara Komuns katak Reinu Unidu identifika ona variante foun koronavírus ne'ebé transmite ho lalais tebes iha sudeste Inglaterra. Hancock hateten, bazeia ba análize inisiál, deteta ona kazu 1.000 ne'ebé asosiada ho variante foun, espesialmente iha Inglaterra Súl, tanba iha semana ida ikus ne'e, infesaun ne'e aselera ho lalais. Maibé, liuhusi atualizasaun diáriu kona-ba koronavírus iha Reinu Unidu, ofisiál médiku Chris Whitty hateten, maske identifika ona variante foun ne'e, maibé kona-ba diseminasaun sintomas, sei hanesan hela ho vírus atuál. And in terms of the symptoms spread, symptoms things, so far. Iha termus ba diseminasaun sintomas, hanesan sintomas atuál ne'ebé akontese, la iha evidénsia katak nia sintomas ne'e aat liu fali ka diferente ho variante koronavírus ida-ne'e. Eziste variante barak. Ha'u hanoin ida-ne'e la'ós de'it ba koronavírus no variante ne'e. Maibé iha variante barak. Ida-ne'e akontese tanba iha mutasaun barak liu kompara ho variante sira seluk. Tanba ne'e mak ami tau ida-ne'e ba kestaun sériu. Maibé la hatudu katak sintomas ne'e diferente, teste diferente ka rezultadu klíniku diferente ho variante ne'e. That the testing is different or that the clinical outcome is different for this variant. Ministru Saúde Reinu Unidu hateten, iha fulan ida ikus ne'e, variante hanesan identifika mós iha nasaun sira seluk, tanba ne'e Autoridade Saúde Británika hato'o ona notifikasaun ba Organizasaun Mundiál Saúde. Relasiona ho identifikasaun variante koronavírus ne'e, espesialista emerjénsia OMS Mike Ryan hateten, autoridade sira husi organizasaun ne'e sei halo análize ba importánsia husi variante ne'e tanba vírus ne'e evolui tuir tempu. Ryan iha konfiansa boot ba autoridade sientífika Reinu Unidu atu komprende variante ne'e. Nune'e mós tuir líder tékniku OMS ba COVID-19, Maria Van Kerkhove hateten, agora daudauk estudu kona-ba kestaun ne'e iha hela andamentu, tanba ne'e OMS sei kolabora di'ak liután ho autoridade saúde Reinu Unidu. Jair Bolsonaro hateten sei sosa vasina COVID-19 ne'ebé hetan aprovasaun regulatóriu. Prezidente brazileiru Jair Bolsonaro hateten, governu sei asina medida bilioin dolares 3,93 iha semana ne'e, hodi hola kualkér vasina ne'ebé hetan aprovasaun regulatória, bainhira nia revela Planu Nasionál Vasina. Temos uma Agência Nacional de Vigilância Sanitária, que sempre foi referência para todos nós, que continua tendo uma participação fundamental na decisão da qual vacina deve ser apresentada de forma gratuita e voluntária para todos os brasileiros. Bolsonaro hanesan eis-kapitaun ezérsitu estrema-direita ne'ebé hateten nia sei la foti vasina COVID-19 ruma ne'ebé hamosu antipatia inokulasaun kontra COVID-19 iha Brazíl. Iha eventu kuarta ne'e, Ministru Saúde Eduardo Pazuello hateten, prazu lansamentu vasina iha Brazíl sei depende ba prosesu aprovasaun regulatória. Serão tratados, todos os brasileiros receberão a vacina de forma grátis, igualitária, proporcional, entregue nos postos de vacinação. Vacinas registradas, vacinas garantidas em sua segurança e eficácia. Nós não podemos brincar com a saúde da população brasileira. Falta data fixa hodi hahú vasinasaun iha Brazíl hamosu problema boot ba Bolsonaro, medida ne'ebé nasaun sira seluk iha mundu hahú imuniza sira-nia populasaun. Ministériu Saúde hateten dozes milhões 108 sei disponivel halo vasinasaun ba prioritáriu grupu vulneravel sira, inklui profisionál saúde, idozu no komunidade indíjena. Tuir planu, populasaun pursentu 70 ka serka husi brazileiru milhões 148 husi brazileiru milhões 212 presiza imunizasaun hodi impede propagasaun vírus. Planu atuál kobre un tersu husi metade. Traballadór saúde sira iha Peru halo protestu hasoru governu relasiona ho kondisaun servisu no saláriu liña frente. Traballadór saúde sira iha Peru tun ba iha estrada iha sidade Lima, hodi halo protestu kontra kondisaun servisu liña frente iha nasaun refere hodi kontra COVID-19. Nosotros somos la primera línea de defensa, hemos dado la vida por salvar. Ami hotu iha primeira liña de defeza, ami fó ami-nia vida hodi salva peruanu sira-nia vida. Traballadór saúde sira liu 800 mak mate durante pandemia COVID-19. No parese sira la importa ho situasaun prekária iha ne'ebé ami traballadór sira tenke tun ba iha estrada hodi reklama. Definitivamente, ami sei la para hodi luta to'o ami hotu hetan ami-nia direitu sira. Se da por definitivo de que nosotros no vamos a dejar de luchar hasta que se nos reconozcan todos nuestros derechos. Manifestante sira konsentra iha Ministériu Saúde Peru oin, hodi ezije kondisaun servisu ne'ebé di'ak no saláriu sufisiente. Traballadór saúde sira hateten, sira sei hahú greve indefinida iha fulan Janeiru, wainhira governu peruanu la aumenta sira-nia saláriu no orsamentu ba setór saúde. Tuir dadus ofisiál sira katak, kazu COVID-19 iha Peru hamutuk 987.674, no mate kuaze 37.000. Autoridade saúde sira alerta posibilidade segunda onda infesaun iha inísiu tinan oin. Refujiadu sira husi Etiópia simu ajuda médika iha kampamentu Sudaun. Refujiadu husi Etiópia halo formatura naruk hodi simu atendimentu médiku iha klínika improvizadu ne'ebé harii iha akampamentu Al Faksa, Sudaun, fronteira ho Etiópia. Sidadaun Etiópia hirak ne'e halai ba Sudaun tanba konflitu sivíl ne'ebé akontese iha fulan hirak liubá iha rejiaun Tigray. Konflitu ne'e akontese iha loron 4 fulan Novembru entre forsa governu Etiópia ho Frente Libertasaun Povu Tigray. Tuir dadus estimativa husi ONU hateten, husi funu sivíl ne'e rezulta ema rihun resin mate no ema liu 950.000 mak halai ba nasaun viziñu, entre ema hirak ne'e iha 50.000 mak halai ba Sudaun. Iha semana ne'e Primeiru-Ministru Sudaun Abdalla Hamdok halo ona vizita ofisiál ba Etiópia. Tuir altu funsionáriu governu Sudaun na'in-tolu hateten, vizita ne'e hanesan oferta ida atu sai mediadór ba implementasaun sesar-fogu iha rejiaun norte Tigray. Maibé governu Etiópia lakohi simu oferta ne'e, tanba konsidera laiha ona konflitu entre militár ho grupu kombatentes Tigray. Kompañia aérea TAP Portugal sei lakon reseitas euro biliaun 6 resin iha tinan 2025. Asuntu ne'e hato'o husi Ministru Infraestrutura no Abitasaun Pedro Nuno Santos durante aprezentasaun planu reestruturasaun kompañia iha Lisboa. Governante ne'e estima katak empreza ne'e rejista ona lakon reseita akumuladu ho montante euro biliaun 6.7 to'o 2025. Ministru ne'e prevee katak empreza aéreu ne'e sei presiza fali fundus adisionál liuhusi garante governu nian ho montante euro biliaun 2.4 hodi kobre nesesidade finansiamentu kompañia aéreu ne'e to'o 2024 iha ámbitu planu reestruturasaun. Governu Portugal aprezenta ona planu revizaun, maibé sei hein aprovasaun husi Komisaun Europeia. Pedro Nuno Santos hateten bainhira Bruxelas fó luz verde iha tinan 2021, TAP sei simu subsídiu husi governu ho valór euro biliaun 1.17. Bainhira Bruxelas rejeita planu ne'e, TAP sei reembolsa fali empréstimu apoiu euro biliaun 1.2 ne'ebé akordadu ona iha inísiu tinan ne'e, maibé kestaun ne'e sei halo empreza aéreu Portugal ne'e falénsia ka bankarrota. Este é um equilíbrio que nós tivemos de construir para salvar a TAP. É um processo duro, de difícil gestão política, difícil gestão sindical, difícil gestão internacional também na relação com a Comissão Europeia, mas é um processo ao qual nós temos que dar resposta e para nós era tremendamente negativo, desastroso para a economia portuguesa nós perdermos a TAP. E eu quero Santos afirma apoiu finanseiru ne'e bele atinje to'o euro biliaun 2.5, maibé governu Portugal hein katak valór ne'e sei atinje besik euro biliaun 2. TAP rasik prevee katak sei hamenus empregu 2.000 iha tinan 2021 no 2022 no introdús fali korte salariál ka hamenus saláriu traballadór sira-nian ba 25%. Foram, portanto, identificados um número de 2.000 trabalhadores que não são necessários para a operação que nós vamos ter entre 21, pelo menos entre 21 e 22. E aqui nós temos que reduzir o número de efetivos da companhia, mas também queremos fazer um corte salarial progressivo até 25%. Santos rekoñese pandemia ne'e fó impaktu boot ba TAP, maibé hun husi problema ne'e akontese ona molok krize pandemia. Iha fulan Abríl liubá TAP husu ona apoiu ba governu hapoin empreza ne'e suspende sira-nia atividade voo semana 2500, atividade voo semanál 2500 kauza husi krize coronavírus ne'ebé afeta ba kompañia aérea hotu iha mundu tomak. Prevee mós katak iha fulan sia dahuluk tinan 2020 ne'e, TAP lakon ona euro tokon 701, tanba pandemia coronavírus obriga hamenus númeru pasajeirus pursentu 70, no sei atinje nia pontu ekilíbriu iha 2025. Múziku kuaze 200 husi Air Orkestra grava múzika eskluziva hodi enkoraja ema hotu labele diskrimina malu. Foin ba dahuluk iha istória múzika, múzika 117 harii orkestra ida hodi fó ezemplu ba ema hotu, labele haree ba aspetu fíziku no kultura hodi sai unidade. Múzika hirak ne'ebé hola parte iha clip trailer ho títulu Together is Beautiful, mai husi nasaun 117. Múzika ne'e grava ona iha fatin oioin hodi konta kona-ba istória dokumentáriu ka artista sira-nian. Membru Earth Orchestra, Olga husi Kamerun hateten atu konklui projetu ne'e presiza tempu tinan 3 hodi enkoraja ema hotu iha mundu lolo liman ba malu, no labele halo diskriminasaun ba malu tanba de'it kultura no fízika la hanesan. Atu lansa baze ba múzika ne'e iha tinan 2019, membru Earth Orchestra 57 hasoru malu iha Abbey Road Studios, Londres. Projetu ne'e supervizionadu husi kompozitór George Fenton ne'ebé molok ne'e manán ona prémiu BAFTA. Kada múzika ida sei improviza sira-nia melodia ho tema, kombinadu ho estilu múzika no uza instrumentu bazeia ba sira-nia lian ka kultura lokál. Logotipu ba banda ne'e maka Earth Orchestra, nasaun 117, múziku 117, banda ida no mundu ida. Populasaun Brazíl dezafia pandemia coronavírus hodi halo kompras ba selebrasaun Natál. Iha sidade boot sira hanesan São Paulo, estrada prinsipál no sentru komersiál sira nakonu ho ema, tanba hahú halo kompras hodi prepara ba loron boot Natál. Maski kazu infesaun no ema kontinua mate beibeik tanba coronavírus, maibé populasaun iha sidade ne'e dezafia regra sira ba prevensaun infesaun. Fim de ano sempre foi assim aqui. Não mudou muita coisa, não. Pela pandemia, tá normal. E eu achei que estaria mais vazio, mas não está. Eu achei que tá bem aglomerado. Eu falei, se eu não pegar Covid nessa semana, e depois que eu chegar em casa. Mas tem que vir fazer o quê, né? Sim, sim, preocupa. Nós já tivemos, mas não tem estudo que fala que nós estamos ilesos. Então, tenho medo da reinfecção. Maski sidade Brazíl barak mak kansela ona komemorasaun tradisionál fogete, tanba pandemia Covid-19, maibé família tokon ida resin sei selebra Natál ne'e hanesan baibain. Autoridade saúde preokupa ho selebrasaun Natál tinan ne'e, tanba ema barak mak halibur malu no iha posibilidade kazu infesaun sei aumenta. Ministériu Saúde Brazíl hateten, iha oras 24 ne'e, rejista fali vítima mortál kuaze 1000 no kazu foun kuaze 45.000. Nasaun Amérika Súl ne'e rejista ona ema hirak ne'ebé mate tanba coronavírus hamutuk 182.799, no kazu konfirmadu tokon 6.400 resin. Múziku sira iha Bogotá inaugura époka natalísia iha emblemátika Bazílika Monserrate. Múzika sira husi Orkestra Filarmónika Juvenil husi Kámara Orkestra Filarmónika Bogotá akompaña serimónia inaugurasaun iluminasaun Natál emblemátiku iha Santuáriu Monserrate. Ho atividade konsertu emosionantes ne'ebé transmite husi plataforma dijitál tanba pandemia coronavírus. Atividade ne'e realiza iha foho tutun Kolómbia hodi halakon lampu tradisionál no aprezenta konsertu ne'ebé dirije husi maestro Leonardo Federico Loyos. Diego Castillo ne'ebé asiste konsertu ne'e informa katak nia sente haksolok no emosionadu. Iluminasaun ne'e inklui aprezentasaun konsertu Natál husi kompozitór italianu Arcangelo Corelli no El Tamborlero. Ba Diego Castillo ho nia kaben ne'ebé kada tinan sempre partisipa iha eventu ne'e konsidera atividade ne'e hanesan surpreza ida tanba bele haree direta múzika orkestra ne'ebé inaugura jogu luz borboleta, anju sira, ai-funan no fitun. Diego Castilho hateten maske aproveita eventu ne'e to'o remata, maibé sente haksolok tanba partisipante sira kontinua mantein regra prevensaun hanesan uza máskara no mantein distansiamentu sosiál. Montserrat sai hanesan destinu turístiku ne'ebé importante tebes ba fé no peregrinasaun katólika. Kada tinan peregrinu sira sempre halo vizita ba santuáriu ne'e, hodi husu perdaun no agradese ba Señór Kaidu. Estátua ne'e halo ho ai husi Pedro de Lugo Albarracín husi España. Nova Iorke hahú temporada Natál liuhusi iluminasaun árvore Rockefeller. Iha temporada Natál tinan ne'e, sidade Nova York iha Estadus Unidus hahú halakan ona árvore jigante Rockefeller Center ho lampu Natál. Tanba pandemia koronavírus, iha atividade iluminasaun árvore ne'e só asiste de'it husi ema balun, no eventu barak mak sei transmite de'it liuhusi ekran televizaun. Protagonista ba kalan ne'e mak árvore Natál Kanadá ho aas metru 23 no todan tonelada 11 ne'ebé halo viajen husi Big Apple ba sidade Oneonta. Iluminasaun árvore ne'e kompostu husi lámpada multikolorida 50.000. Iha árvore ne'e nia tutun tau mós fitun boot ne'ebé kria iha tinan 2018 husi arkitetu Daniel Libeskind ne'ebé kompostu husi kristál Swarovski besik tokon tolu. Hodi selebra eventu iluminasaun ne'e, estrela múzika barak mós partisipa hotu iha serimónia ne'ebé dura besik oras 2 nia laran. Estrela múzika ne'e partisipa mak hanesan kantora Dolly Parton, ne'ebé hananu múzika ho títulu Mary Did You Know, ne'ebé hola parte ba nia álbum Natál. Aleinde ne'e iha mós banda The Goo Goo Dolls ne'ebé kanta kansaun Natál ho títulu Let It Snow. Kantora Tori Kelly ho nia múzika Sleigh Ride, grupu kantór kapela Pentatonix ho múzika Amazing Grace, Gwen Stefani ho múzika You Make Me Feel Like Christmas, no aprezentasaun ba dala ikus mak Rockettes famozu husi Radio City Music Hall. Pai Natál akuátiku halo surpreza ba vizitante sira iha Akuáriu Tókiu. Hanesan ona tradisaun ne'ebé realiza dezde tinan 1999, espíritu natalísiu ne'e akontese mós Sunshine Aquarium iha Tókiu, kapitál Japaun. Iha akuáriu ne'e mergulladór ida hatais roupa Pai Natál hodi fó surpreza ba vizitante sira no fó boas-vindas iha temporada férias. Maske Japaun enfrenta fali resurjimentu vírus, maibé Pai Natál ne'e lori haksolok ba vizitante hotu atu aproveita feriadu Natál iha tinan ne'e. 出てきた時は、あの衣装でよくこう泳げるなという。 Bainhira ha'u haree, onestamente, ha'u hanoin oinsá nia bele nani sei hatais roupa hanesan ne'e. Ami haksolok tanba sira halo truke oioin, inklui bazuka hodi fó han ikan no ai-funan Natál. 凝った演出があって。 Ezisténsia tradisaun mergulladór akuátiku ne'e liu ona tinan 20 hodi anima vizitante sira kada tinan. Iha tinan ne'e Akuáriu Sunshine Tókiu limita númeru vizitante ho implementa medida prevensaun COVID-19, tanba aumentu númeru pasiente koronavírus iha Tókiu. Telespetadores, ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, adeus.